Usi ndore ake kobamo usi koligerere gusio tubwate ebyama bingi sana tuchake koligerere korwa ensemo ya onye chiampito tubwate gusi ekoraga no kabanga at least tubagani kati I think bono gochimotua ngandi bancha abarayi bito bancha nande twebeka mune nyumba tusoye kiame kemo na intu toreka na semesa ngandoro doramo ukugani ko kiro muntu bono iga buringa akia kunyarekana kiro muntu atokore epati eyemo iyire yomusi usikuligereria sande chinse chinde gose chinsemo chinde chia Kenya chijamanjiro chibwate lieta chitabano muntu no yo elected nonye MCA chitabwate jibwate MCA jibwate mojumbe jibwate mogavana jibwate mogumbi lakini ne chama lakini ebwate emaigane yase sigete akia ko bagusine dutware epati yo mugusi ero yes UPA yachire ye brandiri but branding no all along triko teraba enough netakire chimba UPA eche grassroots etwara ba member bono toso jinzikalia toso gadolibo erikorete lili limo heida UPA because I understand bi mabiro bire like bitatu sai nyo kia magaro kia wata bage kia buso I don't remember the name gero embe gero eke bungo which kera virede na bantu ba raiba gusi oyongo I think alafu nege kia magara I think is DB yes so kia mege kia DB kia baire ngaki nonya kia nzi kia baire ngaki but UPA yachire kego brand bade siasa nebwate chingaki usebiro engaki wono ndo bwate kiambia garuki for the people kias Kenya chai yes sweepeti actually almost all seats chia gusi na isuka actually kia bwate emeri bakchia chikaika lakini ekione tu tali kiasire ekione tu so I don't know igo moyo kere ngeyo moyo kere matikana tu bono muntu naro kigorete moyo kere kiame ngeyo igo bono ngeyo gia kwet kiamo anda babo gorete mnesa atiga ose gesire bakana ke kagenda no we are talking about UPS party asabara eba UPA jenda batebye igusine nene natoke ndiko bamo ibit business UPA irareta abantu bagusiyamo let it be but we must do ndoko kona mass registration of members and mass actually abantu manye kiameke na toka tene kyo mugusi koze binembiro ngaki ngigiachira kia stand out kobe kiameke mugusi mutigisera kiracho konyo mona njogala taki okay uganiti bantu kabamo no mugusi cause mugusi bono ngenda takete no kabamo matianyo soki bono umuntu bwate kurugusi is a talk of matiang everywhere matiangi osokire na Jubilee lakini jamaa gere geke political narrative ya wanasiasa na mipango ya wanasiasa now back at home ngakituwendo ko brand as a community then atoiche kwenda alie mesa ndoko nyando koleki na buto korangiru for example take a party ya ikurukwa pa ya Mosi King the national Senate speaker Amos King do you know even the MP am a member of PA Teyo lakini they are on the table so they are bargaining power yes